Su Casteddu giogat contra sa Juventus. Sos piemontesos ant a èssere inchietos a pustis de sa partzida pèrdida in Champions. Cras merie in sa Sardegna Arena su Casteddu giogat contra sa Juventus, isperende de sighire a fàghere puntos comente est faghende dae cando est arribadu Semplici. In sa cunferèntzia istampa s'allenadore de sos sardos at nadu, Sa Juve est un'iscuadra meda forte, po mene sa menzus de su campionadu. Mi dispiaghet chi siet essida dae sa Champions, de seguru cras ant a èssere inchietos e càrrigos, ma nois depimus èssere prus càrrigos de issos, sentza los tìmere. So isperande chi Simeone torret a èssere su chi amus semper connotu. Depimus giogare pensende a nois e non a su chi faghent sas àteras iscuadras chi tenimus acanta in classìfica. Nois tenimus una partzida tosta e depimus chircare de àere unu resurtadu bonu. Nos auguramus de cambiare andatzu e de àere puntos contra de un'iscuadra manna. Sa Juventus est un'iscuadra forte in cada repartu, nos depimus èssere totu cuncordos e nos depimus agiudare s'unu chin s'àteru pro totu sa partzida. Leonardo Semplici at acabadu sa cunferèntzia chistionende de sos giogadores istropiados e a pustis de Asamoah. At nadu, Tenimus tres giogadores istropiados chi non podent giogare, sunt Walukiewicz, Sottil e Tramoni. Asamoah cheret belle prontu pro giogare dae su cumintzu e issu nde tenet meda gana.